מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף כט עמוד ב'. לאמיר הייבן דף כט עמוד א' די לעצטע פינף שורות. אמר רבי אלעזר. אבער מיר טוען הייבן די גמרא מיט א שטיקל הקדמה. לאמיר זיך דערמאנען א מינוט וואו מיר געהאלטן. די משנה האט אונז געברענגט א אינטערעסאנטע פאל. ווען איך זאל האבן דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי. ראובן מיט שמעון האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס. ראובן האט חתונה געהאט צו רחל, שמעון האט חתונה געהאט צו לאה. לוי האט נאכנישט חתונה געהאט. ראובן איז געשטארבן, זיין פרוי געפאלן צו יבום. פיין, ווער דארף מאכן יבום? שמעון זאגט I'm sorry, איך בין נישט קיין קאנדידאט, איך קען גארנישט מאכן. איך האב שוין לאה, איך האב שוין א שוועסטער. איך קען נישט חתונה האבן מיט צוויי שוועסטער. און פארדעם זאלסטו וויסן, I'm out of the picture. פיין, לוי, דו גיי מיר מאכן עפעס. זאגט לוי, יא, איך בין גרייט. און ער גייט נעמען די רחל, ער מאכט מיט זי מאמר. נאכדעם וואס ער האט געמאכט מיט זי מאמר, איז געשטארבן שמעון. אה, שמעון'ס פרוי איז יעצט אויך געפאלן צו יבום. צו וועם? צו לוי. און די שאלה איז יעצט, וואס טוישט זיך? טוישט זיך עפעס? וואס דארף ער דא גיין טון? נארמאל ווייסט מען, ווען איך זאל האבן צוויי שוועסטער זענען געפאלן צו איין ברודער, וואלט איך געזאגט די לוי קוק אהער, רחל איך וואלט דיך גערן געוואלט נעמען, לאה איך וואלט דיך געוואלט גערן נעמען, נאך איז דא א פראבלעם פון א זיקה צו ביידע, איך האב א זיקה צו רחל, וויל איך נעמען רחל, איך האב שוין לאה, וויל איך נעמען לאה, איך האב שוין רחל, ווי איך זאל מיך נאר דרייען האב איך א פראבלעם. און פאר דעם זאגט לוי זאלסטו וויסן I'm sorry איך קען קיינעם נישט נעמען פון ענק, דא האבן ביידע חליצה, און גייטס גייטס חתונה האבן מיט א פרעמדע מאן. דאס וואלט געווען די classical פאל, דאס וואלט געווען נארמאל. דא טוישט זיך די בילד, ווייל ער האט דאך געמאכט מאמר מיט איינע פון די פרויען. מיט רחל וואס זי איז ערשט געפאלן צו אים האט ער שוין געמאכט מאמר. און די שאלה איז יעצט טוישט יעצט די בילד ווייל דא געווען מאמר, אדער זאג איך ניין די הלכה בלייבט ווי ס'איז געווען. און אויף דעם זאגט בית שמאי זאלסטו וויסן, אוודאי טוישט זיך דאס בילד. מיט דעם וואס דו האסט געמאכט מאמר איז רחל געווארן דיין פרוי. אה, דו האסט שוין א פרוי, וואס ווילסט יעצט נעמען נאך א שוועסטער? קענסטו דאך נישט. אחות אשה. און פאר דעם זאגט בית שמאי, אשתו עמו, רחל, יא, דו ביסט שוין די פרוי פון לוי. הגם ס'איז נאר געווען מאמר. לאמיר געדענקן, ווי אזוי ארבעט מאמר? ער געבט געלט, ער געבט א שטר, דורך דעם טוט ער באמת וואס מ'האט פארשטאנען ביז יעצט איז געווען א פעולה דרבנן, און דורך דעם זאגט אבער בית שמאי זאלסטו וויסן, אשתו עמו, רחל דו ביסט יעצט געווארן די פרוי פון לוי, און פאר דעם אז לאה איז יעצט דא צוגעקומען, און זי זאגט, נעם מיך אויכעט, זאגט לוי I'm sorry, איך האב שוין רחל, איך קען דיך נישט נעמען. און פאר דעם זאגט טאקע זאלסטו וויסן, והלה תצא משום אחות אשה, די צווייטע פרוי לאה, זי גייט ארויס, זי קען חתונה מיט וועם זי וויל, אחות אשה, לוי קען זי נישט גיין נעמען. האב איך שוין דערמאנט אין די משנה, אז בית שמאי קוקט אן די גאנצע מאמר איז נישט סתם עפעס א דין דרבנן וואס מען דארף מאכן פאר מען גייט מאכן יבום, וואס דאס איז טאקע יעדער איינער מסכים, דאס הייסט אזוי, מדאורייתא ווען א פרוי פאלט צו יבום, און די מאן וויל גיין מאכן יבום, גארנישט, ער מאכט א ביאה, מיט דעם האט ער מסדר געווען דעם גאנצן ענין, זי איז זיין פרוי יעצט, אלעס איז מסודר. זענען קומען רבנן, רבנן זאגן קוק אהער, אזוי ווי א נארמאלע פרוי וואס איך גיי מקדש זיין, איז דא אפאר steps צו דעם, ס'איז דא קידושין, ס'איז דא חופה, ס'איז דא א גאנצע process פאר דעם, ס'איז נישט סתם א ביאה, איז דא אויך דארף זיין א process פאר דעם, ס'דארף זיין אזא זאך וואס הייסט מאמר. אין דעם מאמר גייסטו מקדש זיין כאילו די פרוי, אה, יעצט האסטו מקדש געווען, יעצט קענסטו גיין מאכן ביאה, יעצט קענסטו גיין מאכן די גאנצע מצוה פון יבום. דאס איז ווי מ'האט עס פארשטאנען ביז יעצט. דא קומט בית שמאי מחדש זיין, זאלסטו וויסן טאקע איז א דין דרבנן וואס רבנן פארלאנגען דאס פאר מ'גייט מאכן יבום, מדאורייתא וואלט עס נישט געדארפט האבן. אבער ווי שטארק איז דאס יעצט? וואס פאר כח האט דאס? און אויף דעם האט בית שמאי געזאגט זאלסטו וויסן, ס'איז א כח מדאורייתא. דאס הייסט איך אנערקען דאס אפילו מדאורייתא הייסט עס א געהעריגע קידושין. און פאר דעם זאלסטו וויסן, די רחל יעצט מדאורייתא איז געווארן די פרוי פון לוי, און פאר דעם ווען די לאה קומט יעצט צו, זאגט לוי I'm sorry איך קען דיך נישט נעמען, איך האב שוין א אנדערע פרוי. איי מ'האט נאר געמאכט מאמר, יא ביסט גערעכט טאקע, אבער מאמר איז אזוי שטארק ווי א קידושין דאורייתא, ס'טאקע א דאורייתא'דיגע זאך, און פאר דעם זאלסטו וויסן, איך האב שוין איין פרוי, קען איך דיך שוועסטער נישט גיין נעמען. ווי זעהט איר דאס אין פסוק? האב שוין דערמאנט, די תורה זאגט אונז כי ישבו אחים יחדיו, ומת אחד מהן ובן אין לו, לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר. און תורה זאגט מיר צוויי זאכן, יבמה יבא עליה, דאס איז מצוות יבום, ולקחה לו לאשה. וואס די ווערטער ולקחה לו לאשה? זאגט בית שמאי זאלסטו וויסן, ולקחה לו לאשה זאגט מיר די תורה, ס'דא אזא מושג ווי גיין מאכן מאמר. און אז דו גייסט מאכן מאמר, מאמר מיינט כאילו א קנין גמור, דאס איז דיין ספר יעצט. אה, ס'איז מיין ספר? פיין, אבער זע יעצט פארשטיי איך. איך האב געמאכט מאמר. זאגט לוי, רחל דו ביסט מיין פרוי. איז אויב אזוי קומט יעצט לאה אויכעט און גיי מאכן יבום מיט מיך, זאגט לוי I'm sorry, איך האב שוין א שוועסטער, אחות אשה, איך קען נישט נעמען דיך, פארדעם קענסטו גיין לחיים לשלום, גיי חתונה האבן מיט וועם דו ווילסט. יעצט ביז אהער האט מען פארשטאנען אז דא איז א מושג מאמר, איך ווייס ווי אזוי דאס ארבעט ס'א דין דאורייתא, איך ווייס די פרוי איז יעצט מיינס, אבער לאמיר נאך אביסל טיפער אריינגיין און לאמיר אביסל בעסער פארשטיין ווי אזוי מאמר ארבעט. און דא וועל מאכן א שטיקל הקדמה פאר די קומענדיגע גמרא. די גמרא גייט איינטיילן מאמר באמת קען איך אנקוקן אויף דריי פארשידענע מדריגות. דאס הייסט, ווייטער אויף אונזערע פאל, איך האב דא די איין לוי וואס האט דא צוויי שוועסטער זענען געפאלן צו זיך. ערשט רחל, ער האט געמאכט מאמר, שפעטער לאה, און יעצט זאגט לאה גיי עפעס מאך מיט מיך אויכעט. לאמיר מינוט אנאליזירן. ווען דער לוי האט געמאכט מאמר מיט רחל, וואס האט ער דא געטון? ווי שטארק האט ער זיך מחבר געווען? יא, איך ווייס ער האט זיך מחבר געווען דאורייתא. איך ווייס דורך דעם וואס ער האט אריינגענומען די פרוי, זענען זיי יעצט א couple, זיי זענען כאילו א protective glass יעצט. און דאס הייסט זיי צוויי זענען א couple צוזאמען. אויף אזוי ווייט ווען די לאה זאל יעצט אנקומען, זאג איך פאר לאה I'm sorry איך קען דיך נישט נעמען, דו האסט נישט קיין ביזנעס צווישן אונז צוויי. איך האב שוין גענומען די ערשטע שוועסטער, אויב אזוי דו קענסט דאך גיין לחיים לשלום קענסט גיין חתונה האבן לשוק. לאמיר מינוט אבער אנקוקן די קשר צווישן זיי צוויי, די לוי מיט די רחל וואס זיי האבן געמאכט מאמר צוזאמען. פיין, מ'האט געמאכט מאמר. אבער איין מינוט, באמת די alternative, נישט די alternative, די אמת'דיגע outcome וואס דארף זיין צום סוף, איז דאך מצוות יבום. so מיט מאמר האב איך שוין געמאכט מצוות יבום? אדער ניין, מאמר איז נאר כאילו א step פאר מצוות יבום, אבער דאס הייסט נאכנישט כאילו דאס איז מיין פרוי כאילו צו מקיים זיין די מצוה פון יבום. און אויף דעם איז דא עטליכע מדריגות. די העכסטע מדריגה איז קנין גמור. קנין גמור מיינט צו זאגן זאלסטו וויסן, אז מ'האט געמאכט מאמר, לוי מיט רחל, ענק זענען איין couple. דאס איז מאן און פרוי. און פאר דעם זאלסטו וויסן, מצות יבום האב יעצט מקיים געווען מיט מאמר. און פאר דעם, ענק קענען ווייטער גיין, ענק קענען חתונה האבן, ענק קענען גיין מאכן וואס ענק ווילן צוזאמען. אה, ענק ווילן זיך separate ן? אה, אוודאי, מ'דארף האבן א גט. ענק האבן דאך געמאכט מאמר. אויב אזוי זאלסטו וויסן מ'דארף האבן א גט. אה, די גט מאכט צוריק אויף אונזערע מאמר, דארף מיר יעצט נאך גיין מאכן יבום אויכעט? ווען איך האלט קנין גמור, זאלסטו וויסן ניין. די מאמר איז אזוי שטארק, אויף אזוי ווייט אז אפילו מצוות יבום דארף איך נישט גיין מאכן. און פאר דעם, דו ווילסט זי יעצט פארשיקן מיט א גט? פיין געב זי א גט, זי קען גיין, זי קען חתונה מיט וועם זי וויל. דארף זי נאך האבן אויכעט חליצה? ניין זי דארף גארנישט האבן. און פון דעם קומט אויס, ווען איך האלט אז קנין גמור, מיינט עס, זיי צוויי זענען מאן און פרוי. ס'מיינט ווען שפעטער לאה קומט צו, זאג איך פאר לאה I'm sorry איך קען דיך נישט נעמען, איך האב שוין דיין שוועסטער, אחות אשה, איך האב נישט קיין זיקה צו דיך, איך האב גארנישט מיט דיך, גיי חתונה מיט וועם דו ווילסט. און אפילו ווען די couple וויל זיך טרענען, א גט איז נישט קיין חליצה גארנישט מער ווי דאס. דאס איז די העכסטע מדריגה. די נעקסטע מדריגה וואלט געווען דחיה גמירה. דחיה גמירה מיינט צו זאגן, זיי צוויי האבן זיך טאקע מקשר געווען, לוי מיט רחל האבן טאקע געמאכט מאמר, איך קוק זיי אן יעצט ווי טאקע חתונה געהאט, אויף אזוי ווייט, ווען די לאה זאל יעצט אנקומען, זאג איך I'm sorry לאה איך קען גארנישט מאכן מיט דיך, איך האב אפילו נישט קיין זיקה צו דיך, איך האב שוין דיין שוועסטער. און פאר דעם זאלסטו וויסן, די לאה וואס קומט שפעטער צו, זי קען חתונה האבן לשוק, זי קען חתונה מיט וועם זי וויל, אבער זאלסטו וויסן, ווען די צוויי זאלן זיך טרענען, אה, זיי צוויי דארפן נאך אלץ האבן חליצה. בשעת זיי זענען געווען צוזאמען זענען זיי געווען מסודר. קען מען קען יעצט ווייטער גיין מקיים זיין די מצוות יבום. האב איך שוין מקיים געווען מצוות יבום? ניין, דאס נישט. ס'איז נאר דורך דעם וואס מיר זענען צוזאמען קענען זיי ווייטער גיין צו די נעקסטע step. און פאר דעם אויב זיי טרענען זיך, זיי האקן עס אפ, איז פיין. דארף מען חוץ דעם וואס מען דארף געבן א גט אפצוהאקן די מאמר, דארף איך נאך מקיים זיין מצות יבום. וויאזוי בין איך מקיים מצות יבום ווען איך וויל דיך נישט האבן? אה, מיט חליצה. מוז געבן די לוי צו רחל א גט, plus אויך חליצה, כדי זיי זאלן קענען חתונה האבן צו די אנדערע, צו סתם לשוק. די לוי וואס איז אנגעקומען אין די meantime ווען זיי זענען יא נאך געווען צוזאמען, זאגט די מאן, אה, איך האב נישט קיין זיקה צו דיך, איך האב שוין די שוועסטער, איז פאר דיר, זי קען זיכער גיין חתונה האבן מיט וועם זי וויל. און די צוויי זענען בעצם צוזאמען יעצט, נאר אויב וויל איך זיי אפהאקן, דארף איך האבן צוויי זאכן. איך דארף האבן א גט אויפצומאכן די מאמר, און חליצה כדי צו מקיים זיין די מצוה פון חליצה וואס ביז אהער האב איך נאכנישט מקיים געווען. אין אנדערע ווערטער, די חילוק צווישן די ערשטע מדריגה מיט די צווייטע מדריגה איז פשוט אין דעם פרט, ווען זיי separate ן זיך, דארף האבן חליצה נאכדעם צו נישט. די ערשטע מדריגה געהאלטן קנין גמור ניין, מיט די מאמר אליינס האב איך שוין מקיים געווען מצוות יבום, און פאר דעם אז זיי separate ן זיך שפעטער, א גט, מער נישט. צווייטע מדריגה האלט זאלסטו וויסן, חליצה דארף איך געבן נאכן גט. אבער לגבי די לאה וואס איז צוגעקומען, הא, מיט זי האב איך זיכער קיינמאל נישט געהאט קיין שייכות, איך האב שוין א שוועסטער, האב איך נישט קיין זיקה צו זי, זי האט זיכער געקענט חתונה האבן צו וועם זי וויל. די דריטע מדריגה איז דוחה און משעיה, וואס באמת א מורא'דיגע חידוש און זייער אינטערעסאנטע זאך. און ער זאגט אזוי, מיט דעם וואס איך גיי מאכן מיט דיך א מאמר, זאלסטו וויסן, אונז זעמיר יעצט צוזאמען. אונז זעמיר צוזאמען אויף אזוי ווייט, אז ווען א שוועסטער קומט אן יעצט, איך האב נישט קיין פראבלעם אז די שוועסטער איז דא, זי מאכט גארנישט קאלע, איך קען נישט נעמען די שוועסטער. און פון דעם מיר קענען ווייטער גיין, מיר קענען גיין מאכן מאמר, נאכן מאמר קען מען גיין מאכן יבום. קען די שוועסטער יעצט חתונה האבן לשוק? קען זי גיין חתונה האבן מיט וועמען זי וויל? ניין, זי האט א זיקה צו דעם לוי. אבער איין מינוט, דער לוי האט דאך שוין די שוועסטער. איך ווייס, אבער האט נישט גענוג שטארק די שוועסטער אויף פטור צו ווערן פון די זיקה כלפי די שוועסטער, כלפי לאה. און פון דעם קומט אויס א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך. פון איין זייט, לוי מיט רחל זענען connected אויף אזוי ווייט, אז אפילו ווען עס קומט יעצט אן א שוועסטער, די שוועסטער מאכט מיר גארנישט קאלע. פון די אנדערע זייט, די שוועסטער קען נישט חתונה האבן, ווייל דאך, איך בין דאך connected צו די שוועסטער. כלי שטיקל תרתי דסתרי. אבער אויף אזוי ווייט האט ער פארשטאנען, אזוי ארבעט די גאנצע מאמר. ס'נעמט דיך אריין, ס'איז דוחה דיין שוועסטער, אז די שוועסטער מאכט שוין מער נישט קאלע, אז רחל מיט לוי קענען ווייטער גיין צו גיין מאכן יבום. איי ס'איז אנגעקומען א שוועסטער, יעצט האב איך א פלען פון אחות זקוקתו. ניין. אבער זאל קענען די שוועסטער יעצט חתונה מיט וועם זי וויל, דאס אויכעט נישט. זי דארף נאך אלץ האבן א חליצה פון דעם מאן. דאס איז קלאר, אויב די מאן וואס האט דא געמאכט געמאכט דא מאמר מיט די פרוי, די לוי וואס האט געמאכט מאמר מיט רחל זיי ווילן זיך separate ן, אה אוודאי דא דארף מען האבן דארף מען האבן א גט אויפצומאכן צוריק די גאנצע חלי די גאנצע מאמר, plus אויך חליצה, ווייל מצוות יבום האט מען נאכנישט מקיים געווען. און פאר דעם קומט אויס, ווען קען יעצט די שוועסטער לאה, ווען קען זי באמת גיין חתונה האבן לשוק? ווען זי האט באקומען חליצה, אדער ווען זיי צוויי האבן טאקע חתונה געהאט, זיי טאקע זענען געגאנגען זיי האבן געמאכט טאקע יבום, דעמאלס okay קענסטו דאך נישט קומען, אויב אזוי זי ווערט געווען פארשיקט, יעצט דארף זי שוין גארנישט האבן. און דאס איז א מורא'דיגע חידוש, דאס איז געווען די דריטע מדריגה אז דוחה משעיה. און אויף דעם קלערט די גמרא יעצט, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין שיטת בית שמאי. אונז האבן דא געהערט שיטת בית שמאי, וואס אונז האבן דיך געזאגט זאלסטו וויסן, די לוי, ער האט גענומען רחל, איז פאר דעם זאגט ער יעצט פאר לאה, I'm sorry איך קען דיך נישט האבן, גיי דיר לחיים לשלום, דו ביסט מסודר. די שאלה איז אויף וועלכע פון די דריי מדריגות, ווי האט בית שמאי פארשטאנען ווי אזוי ארבעט די גאנצע מצוה פון מאמר. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר, לא תימא מאמר לבית שמאי קונה קנין גמור, זאלסט זיך נישט איינרעדן אז מאמר איז אויפן העכסטע מדריגה, ס'איז אזוי ווי א ביאה, ס' replace ט די גאנצע יבום, און פאר דעם זאלסטו וויסן אפילו ווען זיי ווילן זיך אפטיילן, נאר א גט גארנישט מער, דאי בעי לאפוקי סגי לה בגיטא, אז אויב זיי ווילן זיך אפטיילן דארף מען האבן א גט, ניין, זאלסט זיך נישט איינרעדן אז בית שמאי האט פארשטאנען אויף אזא הויכע מדריגה ארבעט די גאנצע מאמר. אלא מאמר לבית שמאי אינו קונה אלא לדחות בצרה בלבד. זאגט ער זאלסטו וויסן, די גאנצע מאמר ארבעט נאר אויף די צווייטע מדריגה. דאס הייסט ס'איז א דחיה גמירה. זיי צוויי זענען צוזאמען, מ'האט געמאכט דא מאמר, so לוי מיט רחל זענען connected צוזאמען, זיי דארפן נאך גיין ווייטער צו מקיים זיין מצוות יבום, און פאר דעם אז זיי צוטיילן זיך דארף האבן א גט, מען דארף האבן חליצה. וואס יא, די צווייטע שוועסטער וואס איז יעצט דא אנגעקומען, פאר זי זאג איך I'm sorry, איך דארף דיך נישט האבן, דו קענסט אוועקגיין פון דא, דו שטערסט נישט, איך קען דיך נישט נעמען, איך האב נישט קיין זיקה צו דיך, דו קענסט חתונה האבן לשוק. אויף די צווייטע מדריגה, אזוי האט פארשטאנען בית שמאי, דאס איז די דין, אזוי ארבעט די גאנצע דין פון מאמר. און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רבי אבין, זאגט רבי אבין, אף אנן נמי תנינא, יא, איך האב א מורא'דיגע ראיה צו דעם, איך בין מסכים צו די דין פון רבי אלעזר, ווייל אונז האבן טאקע געלערנט א משנה. וועלכע משנה? זאגט ער אה די משנה אנהייב פרק. איז לאמיר אנקוקן די משנה. די משנה ברענגט א אינטערעסאנטע דין, וואס באמת זעמיר שוין קלאר אין דעם דין. ארבעה אחין, שניים מהן נשואים שתי אחיות. ווען איך זאל האבן פיר ברידערס, ראובן, שמעון, לוי מיט יהודה. צוויי פון זיי האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס. ומתו הנשואים את האחיות. צוויי פון די ברידערס האבן חתונה געהאט מיט די צוויי שוועסטערס, זענען געשטארבן. הרי אלו חולצות ולא מתייבמות. זאגט מיר די משנה, היות צוויי ברידערס האבן דאך יעצט צוויי שוועסטערס, האב איך דאך א פראבלעם אז כ'האב א זיקה צו יעדעם איינעם, וועם איך וועל נעמען האב איך א פראבלעם מיט, און פאר דעם זאלסטו וויסן לכתחילה, גייטס מאכן חליצה, דאס איז די ideal case, דאס דארף מען טון. ואם קדמו וכנסו, אויב זענען זיי אבער געלאפן, זיי האבן געמאכט יבום, אויף דעם זאגט מיר בית שמאי זאלסטו וויסן בית שמאי אומרים יקיים, פיין מען קען לאזן, ס'איז פיין, בדיעבד it's okay. לאמיר אנקוקן מיט א בילד לאמיר אביסל קלארער מאכן. ווען איך זאל האבן פיר ברידערס ראובן, שמעון, לוי מיט יהודה. ראובן מיט שמעון האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס, ראובן צו רחל, שמעון האט חתונה געהאט צו לאה. ראובן מיט שמעון זענען ביידע געשטארבן, לוי מיט יהודה גייטס מאכן יבום. זאגט לוי איך וואלט גערן געוואלט עפעס מאכן, אבער איך דא א זיקה צו צוויי שוועסטערס, נעם איך רחל האב איך לאה, נעם איך לאה האב איך רחל, איך קען גארנישט טון. יהודה, ער זאגט די זעלבע פראבלעם, איך האב צוויי שוועסטערס פאר מיך, וועם איך נעם האב איך א פראבלעם. איז פאר דעם זאגט מיר די משנה, פיין, גייטס מאכן חליצה, יעדער זאל מאכן חליצה, דאס איז די איינציגסטע וועג לכתחילה וואס מען קען עס מאכן. יא בדיעבד אויב זענען געלאפן און מ'האט למעשה געמאכט יבום, לוי דו האסט גענומען רחל, יהודה דו האסט גענומען לאה, וואס באמת איז דאס פאלש אבער ענק האבן געטון אזוי, זאג בית שמאי פיין יקיים לאז אפ, it's okay. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, קוק אהער, דיין לכתחילה דיין ideal scenario איז אז ביידע געבן חליצה, און אויף דעם זאגט ער, קוק די משנה זאגט מיר, לכתחילה גייטס געבן חליצה, נאר בית שמאי אומרים יקיימו, אויב האט מען עס געמאכט, דאס הייסט יקיימו אין, לכתחילה לא. לכתחילה זאלסטו וויסן דארף מאכן חליצה. דאס הייסט אבער אויב האסטו יעצט געמאכט יבום דעמאלטס איז okay. אבער דאס א deal? קען מען לכתחילה גיין מאכן חליצה יבום צו ביידע? ניין אוודאי נישט. פארוואס ווייל די ideal איז, די לכתחילה דין איז, גייטס מאכן חליצה צו ביידע. זאגט רבי אבין, ואי סלקא דעתך מאמר לבית שמאי קונה קנין גמור, אויב טענה'סטו יעצט אז לפי זיי, לפי בית שמאי, ארבעט מאמר אויפן העכסטע מדריגה א קנין גמור, זה יעשה מאמר ויקנה, וזה יעשה מאמר ויקנה. לאמיר עס אנקוקן. פארוואס זאגסטו מיר די ideal case איז גייטס מאכן חליצה, לכאו' איז דא אסאך א בעסערע וועג וואס מ'קען עס טון. זה יעשה מאמר ויקנה, וזה יעשה מאמר ויקנה. אונז האבן דאך געזאגט אז איך קוק עס אן ווי א קנין גמור, מיינט דאס די שידוך צווישן זיי צוויי איז א געהעריגע חתונה געהאט, עס אפילו replace ט די גאנצע יבום. און אויב אזוי קומט אויס, ווען לוי זאל יעצט גיין נעמען רחל, און ער גייט מאכן מיט זי מאמר, האט ער געטון א איסור? ניין. ווען ער זאל מאכן, ווען ער זאל גיין מאכן מיט זי יבום האט געמאכט די איסור, האט בועל געווען א פרוי וואס ער טאר נישט, האט ער א פראבלעם האט א זיקה צו די אנדערע אויכעט. אבער ווען ער האט נאר געמאכט מאמר, איך מאך נישט קיין איסור ביי דיר געבן געלט, ביי דיך מקדש זיין. אבער אונז האבן דיך עס פארשטאנען לפי בית שמאי, ווען איך מאך מאמר איז דאס א קנין גמור, ס' connect מאן און פרוי געהעריג צוזאמען, פשט איז אונז צוויי זעמער שוין מסודר. יעצט וויל קומען לאה, אה נעם מיך אויכעט, I'm sorry לאה איך האב נישט קיין געשעפט מיט דיך, איך האב שוין חתונה געהאט, איך האב שוין גענומען רחל. און ביים טון דאס האב איך בעצם circumvented די גאנצע דין פון יבום, דורך דעם וואס איך האב יעצט געמאכט מאמר, און לכאורה דורך דעם האב איך מיר געשפארט, קיין איסור האב איך נישט עובר געווען קיין ביאה נישט געווען. אויב אזוי קומט דאך אויס, איך האב מיך אריינגענומען לוי האט אריינגענומען רחל אין א protective bubble, איך האב יעצט נאר רחל, אפילו שטייט דא אויפן גאס לאה מיט זי דארף מען אויך עפעס מאכן, זאג איך I'm sorry לאה, איך קען דיך נישט נעמען איך האב שוין רחל. און די זעלבע שפיל קען יעצט גיין מאכן די ברידער אויכעט. און פאר דעם פרעגט די גמרא, פארוואס איז די ideal case וואס די משנה זאגט מיר, גייטס מאכן חליצה? ניין! גייטס מאכן מאמר, יעדער זאל מאכן מאמר, און מיט דעם איז די זאך מסודר. און אין brackets מען קען דא קלערן צו די צווייטע מוז אויך אדורך גיין די זעלבע שפיל, עיין בראשונים. אבער על כל פנים ס'איז דא א אנדערע לכתחילה, נישט חליצה, יעדער זאל געבן מאמר, דורך מאכן מאמר אליינס האב איך נישט עובר געווען א איסור, דורך מאמר אליינס האב איך circumvented איך בין אויך אנגעקומען צו די זעלבע result ווי גיין מאכן יבום, און אויב אזוי לכאו' וואלט די משנה געדארפט זאגן, א געוואלדיגע עצה, דו גיי מאכן מאמר, דו גיי מאכן מאמר, און דורך דעם די אנדערע שוועסטער ווערט נישט קיין פראבלעם, און פאר דעם פארשיק איך די צווייטע שוועסטער. אלא מאי, לאמיר אויסשמועסן וואס ער האט יעצט געטראכט צו זאגן, אלא מאי, זאלסטו וויסן ניין, ס'איז נישט קיין קנין גמור, נאר וואס, ס'איז א דחיה גמירה. איז איך פארשטיי דו זיצט דא און פארשטייסט און הערסט צו און דו זאגסט אלא מאי איז א דחיה גמירה, וואס איז יעצט געווארן עפעס בעסער ווייל עס איז געווארן א דחיה גמירה? און דאס טענה'ט די גמרא יעצט צוריק. דאס הייסט דו ברענגסט מיר צו א ראיה, איך פארשטיי בכלל נישט וואס דיין ראיה איז, וואס פאלט דיך איין בכלל דאס זאל זיין א ראיה יעצט? זאגט ער אלא מאי דוחה דחיה גמירה, אה, פיין ווייסט וואס, אלא מאי קומסטו מיר זאגן גאונות, אלא מאי האט בית שמאי געהאלטן אז ס'איז א דחיה גמירה. נו, לאמיר דיר פרעגן די זעלבע זאך, אפילו זאלסט האלטן דחיה גמירה, וואס טוישט זיך יעצט? זה יעשה מאמר וידחה, וזה יעשה מאמר וידחה. ווייטער, ווייסטו וואס בית שמאי האלט די צווייטע level, אז ס'איז נאר דחיה גמירה. דאס הייסט, אז די מאמר וואס מ'האט דא געטון האט נישט replaced דעם יבום. Fair enough. ווייסטו וואס? אבער נאך אלץ קען איך זאגן די זעלבע זאך. לוי, גיי דיר מאכן מאמר מיט רחל. מיט דעם וואס דו האסט אריינגעלייגט א protective bubble, אפילו איז דא נאך א שוועסטער, I'm sorry שוועסטער איך קען דיך נישט נעמען, איך האב גארנישט מיט דיך איינגעלייגט, ווייל איך האב שוין די שוועסטער. זעלבע זאך יהודה נעמט לאה און זאגט, אה, האסטו דא א שוועסטער? ניין, איך האב גארנישט מיט די שוועסטער איינגעלייגט, אונז זעמיר אין א protective bubble. און פאר דעם זאגט ער וואס, ווייסטו וואס מיר גייען מיט דחיה גמירה. אבער ווייטער קען איך טון די זעלבע זאך, יעדער זאל געבן מאמר פון ביידע צדדים. לוי זאל געבן מארמאר, יהודה זאל געבן מארמאר, און מיט דעם איז די זאך מסודר. און פאר דעם פארשטיי איך בכלל נישט וואס איז געווען דיין ראיה וואס דו האסט מיר געוואלט אויפברענגען. יעצט, זאגט ער אים אין א מאמר מוסגר, דאס הייסט אבער אין אנדערע ווערטער, באמת די משנה אנשטאט צו זאגן ביידע זאלן מאכן חליצה, וואלט דא געווען א מהלך, גייטס געבן מארמאר. דארף מען פארשטיין פארוואס טאקע געבט די משנה נישט די option, פארוואס טאקע דערמאנט נישט די משנה די עצה. אה נאר וואס, אלא מאי אית לך למימר, דו ווייסט פארוואס טאקע די משנה געבט נישט די עצה? ווייל מאמר דהתירא דרי דחי, דאיסורא לא דחי. זייער פשוט. און לכאו' קען זיין דאס איז אפילו שוין געקלערט פאר דעם וואס מ'גייט עס אויסשמועסן. לכאו' איז דא א fundamental חילוק צווישן די משנה דף כ"ו עמוד א', מיט די מעשה מיט די פיר ברידערס מיט די צוויי שוועסטערס, וואס צוויי זענען איבערגעבליבן צו מאכן יבום מיט צוויי שוועסטערס, מיט די מעשה פון אונזערע משנה דא דף כ"ט עמוד א'. און די fundamental חילוק איז זייער פשוט. ביי אונז, בשעת מעשה ווען די לוי האט געמאכט מארמאר מיט די רחל, האט ער דאס געמעגט טון? איז דא געווען עפעס א קאנקורענץ? איז געווען דא עפעס א שוועסטער? ניין אוודאי נישט. דאס הייסט צו זאגן, די לוי האט געמאכט מארמאר מיט די רחל מיטן גוטן הארצן מיטן גוטן ווילן מיט אלעס פיין און וואויל. נאר שפעטער איז דאך געשטארבן דער שמעון, איז יעצט צוגעקומען רחל. רחל, דו, וואס איך זאל דיך נעמען? איך האב דיך שוין גענומען די ערשטע פרוי, איך האב דיך שוין גענומען דיין שוועסטער רחל. פאר דעם לאה, I'm sorry, איך קען דיך נישט נעמען. די מעשה אין דף כ"ו איז, די צוויי שוועסטערס פאלען צו די צוויי ברידערס. יעצט ווילסטו מיר געבן א עצה גיי מאכן מארמאר נאכדעם וואס איך האב שוין צוויי שוועסטערס? ניין אוודאי נישט, ס'ארבעט נישט. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, איז דא א חילוק צווישן א מארמאר דהתירא וואס איז דחי, ווען ס'איז א מארמאר דהתירא, דאס הייסט ווען אין אונזערע משנה וואס דער לוי האט שוין געהאט געמאכט מארמאר מיט רחל פאר דער לאה איז דא אנגעקומען, איז דאס געווען א התירא, ס'איז געווען א legitimate כשר'ע דין, א ווארט קען מאכן יבום, ער האט מחליט געווען ער הייבט אן מיט מארמאר, איז אלעס געווען כשר וישר, אויב אזוי טאקע דו האסט שוין אריינגענומען, און יעצט קומט צו די שוועסטער, I'm sorry שוועסטער, איך האב גארנישט מיט דיך איינגעלייגט, דו האסט א פראבלעם פון אחות אשה, דו קענסט חתונה האבן לשוק, זי איז שוין אין מיין protective bubble, ווייל פאר דו ביסט אנגעקומען האב איך זי שוין אריינגענומען, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, האלסטו דארטן אה דחי גמירא. און אויב אזוי קומט אויס, פארוואס ענטפערט נישט די משנה, טו די זעלבע זאך דארטן? פארוואס זאלסטו נישט זאגן די זעלבע זאך אין די משנה? תירוץ איז, ווייל אין די משנה ווען מ'רעדט פון די פיר ברידערס, דארטן האסטו דיר געטון א טעות, האסט עס פאלש געטון, דו האסט געמאכט א מארמאר ביי די time וואס דו האסט שוין געהאט ביידע שוועסטערס. so אפילו לפי די חבוב'ן וואס דו ווילסט גיין מיט די חי' גמירא, כדי צו מחלק זיין פארוואס טאקע די משנה אויף דף כ"ו האט נישט געגעבן די עצה, האסטו געדארפט מחלק זיין, אה, דארטן איז legitimate, דא דף כ"ט איז legitimate, די מארמאר געווען ערליכערהייט, מה שאין כן כ"ו איז נישט געווען ערליכערהייט, און א נישט ערליכערהייט מארמאר ארבעט נישט. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, די זעלבע זאך דא אויכעט, הכי נמי, איך האלט ווייטער זאלסטו וויסן, אדער איך קען ווייטער האלטן, די משנה קען ווייטער האלטן, מארמאר איז בעצם א קנין גמור, די העכסטע מדריגה ארבעט עס. און דו ווייסט פארוואס ס'ארבעט נאר דא דף כ"ו און דף כ"ט? ווייל דף כ"ט איז געווען אויף א כשר'ן אופן, ער האט געמאכט די מארמאר פאר די צווייטע שוועסטער איז אנגעקומען. דו ווייסט פארוואס ס'ארבעט נישט דא דף כ"ו? נישט וועגן וועלכע מדריגה ער האט געהאלטן, פשוט ווייל דארטן די מארמאר איז נישט געווען אויף א כשר'ן אופן. און פאר דעם זאגט ער, הכי נמי, מארמאר אפילו למאן דאמר מארמאר קונה קנין גמור, מארמאר דהתירא קני, דאיסורא לא קני. ווען איך מאך עס כשר'ערהייט, ארבעט עס. אויף וועלכע מדריגה? I don't know. וואס דו ווילסט מיר זאגן דו האסט א ראיה? קיין ראיה האסטו בכלל נישט. ס'איז דא דריי מדריגות. רבי אלעזר האט געזאגט ס'איז די צווייטע מדריגה אזוי ארבעט בית שמאי. איך הער. אבער צו ברענגען א ראיה פון דעם פון די משנה, ווי האסטו א ראיה? either way דארפסטו קענען מחלק זיין צווישן כ"ו מיט כ"ט, און די חילוק איז זייער פשוט. און פאר דעם דאס מאכט נישט קיין חילוק וועלכע מדריגה מען שטייט אויף. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, די ראיה וואס דו האסט מיר געוואלט ברענגען ס'איז בכלל נישט קיין ראיה, און פאר דעם פארגעס פון די גאנצע זאך וואס דו האסט דא געוואלט ברענגען. איז די גמרא חזר'ט איבער די גאנצע שטיקל נאכאמאל, פשוט מיט נאך א מדריגה ווייניגער. דאס הייסט, אונז האבן אנגעהויבן מיט דריי מדריגות, העכסטע מדריגה, מיטלערע מיט די שוואכסטע מדריגה. אונז האבן פארשטאנען מארמאר ארבעט אויפן העכסטע מדריגה, קומט רבי אלעזר זאגט ניין ס'ארבעט נאר אויפן מיטלערע מדריגה. פיין. איך געוואלט ברענגען א ראיה פון די משנה האב איך געזאגט נע ס'נישט קיין ראיה. יעצט קומט ער ווייטער און ער זאגט אזוי, רב אשי מתני הכי, רב אשי האט אנדערש פארשטאנען. אמר רבי אלעזר, לא תימא מארמאר לבית שמאי דחי דחי גמירא, דו האסט געמיינט אז בית שמאי האלט, מארמאר ארבעט אויפן צווייטע מדריגה, ניין זאלסטו ווייסן זאלסטו וויסן ס'ארבעט נאר אויפן דריטע מדריגה. נאכאמאל קלאר מאכן, די ערשטע מדריגה, די ערשטע וועג וואס מ'האט עס געלערנט איז, פשוט פשט האבן פארשטאנען, בית שמאי האלט, די העכסטע מדריגה ארבעט עס, קומט רבי אלעזר זאגן ניין ס'ארבעט נאר אויפן צווייטע מדריגה. דא קומט ער מיט א נייע מהלך, ער האט אביסל אנדערש געהאט די גירסא, אביסל אנדערש פארשטאנען, זאלסטו וויסן ניין, בית שמאי האלט באמת מאמר ארבעט אויפן צווייטע מדריגה, אזוי האט יעדער פארשטאנען, און אויף דעם קומט רב אלעזר זאגן ניין עס ארבעט אויפן שוואכסטע מדריגה. און ווייטער וויל ברענגען א ראיה פון די משנה, און ער פרעגט אים אפ די זעלבע זאך נאכאמאל וואס איז די ראיה בכלל פון די משנה? לאמיר דאס זען אינעווייניג. רב אשי מתני הכי, אמר רבי אלעזר ליתימא מאמר לבית שמאי דהכא דחייא גמירא, די העכסטע מדריגה, סארי די צווייטע מדריגה, און פאר דעם וצרתה חליצה נמי לא בעיא, און פאר דעם די צרה, ווען מען האלט אויפן צווייטע מדריגה, מיינט אז די צווייטע פרוי וואס דא צוגעקומען, ס'נישט באמת א צרה, ס'איז די לאה וואס איז שפעטער צוגעקומען, זי דארף נישט האבן קיין חליצה און חתונה האבן לשוק. ניין, זאלסט נישט פארשטיין אז בית שמאי האט אזוי פארשטאנען מאמר, אלא דוחה ומשעיה הוא, מאמר ארבעט אויפן נידריגסטע מדריגה, דוחה ומשעיה, דאס מיינט צו זאגן, אז יא, איך האב טאקע געמאכט מאמר, האט מען זיך אריינגענומען, איך האב זיך מקשר געווען צו דער פרוי, אויף אזוי ווייט אז איך קען ווייטער גיין און גיין טאקע מאכן מיט זי יבום, אבער ווען די צרה, וואס הייסט ווען לאה איז יעצט אנגעקומען, איז נישט פשט אז אינגאנצן לאה קען איך זאגן אה דו גיי חתונה מיט וועם דו ווילסט, ס'איז נאך דא עפעס א שטיקל קשר מיט לוי מיט דער לאה אויכעט, נישט אויף אזוי ווייט אז זי מאכט קאלע, אבער דאך זי דארף נאך האבן חליצה. אויף דעם זאגט די גמרא אמר רבי אבין, זאגט רבי אבין, אף אנן נמי תנינא איך וועל ברענגען א ראיה פון די משנה, א וואס, בית שמאי אומרים כן, בית שמאי זאגן דאך, בדיעבד אין די משנה, די פיר ברידערס, צוויי זענען געשטארבן, צוויי דארפן מאכן יבום מיט צוויי שוועסטערס, אויב מען איז געגאנגען מאכן יבום, עצם לכתחילה וואלט געווען חליצה, ביסט געגאנגען האסט געמאכט יבום, יקיימו, יקיימו און לכתחילה לא, וואס הייסט, גיי מאכן יבום לכתחילה איז נישט דא קיין אופן, די לכתחילה וועג איז, גיי צו מאכן חליצה. אויף דעם האט מען געקלערט, איין מינוט, ואי סלקא דעתך, און אויף דעם זאגט אים, ואי סלקא דעתך אויב האסטו ערקלערט צו זאגן לבית שמאי דוחה דחויה גמירא, אז בית שמאי האלט אין די משנה אז מאמר ארבעט אויפן צווייטע level, אויב אזוי זה יעשה מאמר וידחה, וזה יעשה מאמר וידחה. לכאורה וואס געבט מען די משנה די איינציגסטע עצה, גייטס ביידע מאכן חליצה, ס'דא א געוואלדיגע וועג. דער זאל מאכן מאמר, דער זאל מאכן מאמר. ווייל איך האלט דאך מאמר ארבעט אויפן צווייטע level, it doesn't ממש replace יבום, אבער ס'אויף אזוי ווייט וואס איך נעם זי אריין, איך האב מער נישט קיין פראבלעם מיט די צווייטע פרוי, אויב אזוי זאל לוי גיין מאכן מאמר, זאל יהודה גיין מאכן מאמר, מיט דעם די מעשה מסודר. אלא מאי האלט ער די נידריגסטע מדריגה. אויף דעם זאגט ער ווייטער, וואס די אלא מאי איז זייער שווער דא צו פארשטיין, און ווייל וועגן דעם פרעגט אים צוריק, ואלא הא קתני בית שמאי אומרים אשתו עמו, והלא זו תצא משום אחות אשה. יעצט אנשטאט נאכאמאל איבער'חזר'ן די גאנצע שטיקל און זאגן אה, וואס איז לפי דיך בעסער, אויב האלט איך די נידריגסטע מדריגה וואלט עס אויך געווען א עצה, זאגט אים קוק איך האב פשוט א טעכנישע פראבלעם, אויב וועסטו מיר איינזעצן אז אונזערע משנה רעדט אין א פאל וואס איך זאג דיר זאלסטו וויסן, די נידריגסטע מדריגה פון מאמר ארבעט, און פאר דעם קען לוי טאקע ווייטער גיין מיט רחל, אבער האבן דאך פארשטאנען לפי די נידריגסטע מדריגה, די הלכה וואלט יעצט געווען, מיט די צרה מיט די רחל וואס איז יעצט אנגעקומען, די משנה זאגט מיר, פארשיק זי, זי קען חתונה מיט וועם זי וויל. בית שמאי אומרים, אשתו עמו, והלא זו תצא משום אחות אשה. די לאה זי קען פשוט חתונה מיט וועם זי וויל. אבער אויב מיר גייען מיט די נידריגסטע מדריגה איז דאס נישט אמת, די נידריגסטע מדריגה מיינט אז מיט די צווייטע פרוי די לאה וואס איז יעצט אנגעקומען דארף נאך אלץ האבן חליצה. so דאס שטימט זיכער נישט מיט אונזערע משנה. איז פארדעם אנשטאט בכלל אריינגיין מיט אים אין א דין ודברים און פארשטיין א מינוט, זאגט ער, קוק אהער, דיין דין קען נישט זיין אז בית שמאי זאל האלטן אז מאמר ארבעט אויפן נידריגסטע מדריגה, ווייל די נידריגסטע מדריגה וואלט געמיינט אז די לאה דארף אויך האבן חליצה, און בית שמאי זאגן זייער קלאר אין אונזערע משנה, בית שמאי אומרים אשתו עמו, די רחל הייסט ווי זיין פרוי, ווייל ער זי תצא משום אחות אשה. וועגן דעם זאגט ער ס'קען נישט זיין אין אונזערע משנה זאל מען רעדן אין א פאל אז מאמר ארבעט נאר אויפן נידריגסטע מדריגה. און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס איז זיכער נישט אמת. קען מען יעצט קלערן ארבעסט אויפן העכסטע מדריגה ארבעסט אויפן צווייטע מדריגה, דאס קען איך שוין קלערן. נאר אויב אזוי טאקע פארוואס די משנה האט נישט געגעבן די עצה גייטס מאכן מאמר, פארוואס די משנה געזאגט זאלסטו וויסן יעדער זאל מאכן חליצה, מיט דעם איז די זאך מסודר. פארוואס געבסט פארוואס דאס איז דיין איינציגסטע עצה? לכאו' איז דא א אנדערע מדריגה. ס'איז דא א וועג וואס מ'קען מסדר זיין דעם ענין, דורך דעם וואס איך גיי מאכן מאמר. נאר ענטפערט ער די זעלבע זאך נאכאמאל, אלא יבמה דחזיא לכולהו חזיא למקצתה, יבמה דלא חזיא לכולהו לא חזיא למקצתה. ווען איך שטיי דא אין א פאל, ווי אין אונזערע משנה דף כ"ט, וואס באמת ווען איך האב אנגעהויבן האב איך אנגעהויבן אלעס בהיתר, דאס הייסט איך האב אנגעהויבן טאקע צו מאכן מאמר, אבער ווען איך האב געמאכט מאמר איז נאר דא געווען איין פרוי, איז אויב אזוי דער מאמר איז גאר שטארק און ס'ארבעט טאקע, וועלכע מדריגה קען איך שוין קלערן? ערשטע מדריגה, צווייטע מדריגה, מאכט נישט קיין חילוק. אבער אין הכי נמי ס'ארבעט, און וועגן דעם קען איך טאקע ווייטער גיין. מה שאין כן די משנה דף כ"ו. רעדט זיך דארטן אז ביידע שוועסטער זענען שוין געפאלן צו ביידע ברידערס, קומט דאך אויס אז יעדער האט געהאט א פראבלעם מיט יעדעם איינעם, יעצט ווילסטו גיין מאכן מארמאר, נאכדעם וואס דו קענסט שוין נישט מאכן קיין יבום? אויף דעם זאגט ער ניין, אלא יבמה דחזיא לכולהו, א פרוי וואס וואלט געקענט מאכן געהעריג יבום, חזיא למקצתה, איז דורך דעם יעצט וואס איך האב געמאכט דעם מאמר, העלפט מיר טאקע דער מאמר אויף אזוי ווייט טאקע אפצושטופן די צווייטע, יבמה דלא חזיא לכולהו, די משנה דף כ"ו, וואס דארטן האב איך קיינמאל נישט געקענט מאכן יבום, פארוואס ווייל איך האב דאך יעצט במציאות צוויי שוועסטערס, נאכדעם וואס איך האב צוויי שוועסטערס יעצט ווילסטו גיין מאכן יבום? קענסט דאך נישט, יעצט ווילסטו מיר געבן א עצה, אה גיי מאכן מאמר, לחזר למקצתו זאלסט וויסן יעצט ארבעט אפילו די מאמר ארבעט אויך נישט, און פאר דעם האט די משנה דארטן נישט געגעבן קיין עצה. איז פאר דעם היוצא מדברינו. לאמיר צוזאמנעמען די גאנצע ווי מיר געהאלטן ביז אהער. אונז האבן געהאט דריי מדריגות, אונז האבן געהאט ערקלערט וואס איז שיטת בית שמאי, די ערשטע מדריגה צו די צווייטע מדריגה, האבן געהאט די צוויי לשונות, דאס הייסט אונז האבן פארשטאנען לכאו' איז די ערשטע מדריגה, און די ערשטע לשון רבי אלעזר געקומען זאגן ניין ס'ארבעט נאר די צווייטע מדריגה. אויפן צווייטע מהלך האט מען פארשטאנען פארקערט, בית שמאי האלט מאמר ארבעט אויפן צווייטע מדריגה, קומט רבי אלעזר זאגן ניין ס'ארבעט נאר אויפן דריטע מדריגה. און אויף דעם האט יעדעס מאל געוואלט ברענגען א ראיה פון די משנה, און די משנה איז בכלל נישט געווען קיין ראיה. און באמת וואס איז שווער וואס מ'דארף פארשטיין, וואס איז געווען די הוה אמינא בכלל צו ברענגען א ראיה פון די משנה? עיין בראשונים, מ'מוטשעט זיך אביסל מיט דעם, און באמת איך האב נישט קיין קלארע פשט, וואס האט ער געמיינט אין די הוה אמינא? וואס האט ער געקלערט בכלל צו ברענגען די משנה אלס ראיה צו אונז? וואס האט ער געמיינט? דארף מען נאך אביסל בעסער פארשטיין. אבער ווי מיר שטייען יעצט איז באמת האב איך דא דריי מדריגות, אדער האלט בית שמאי די העכסטע מדריגה אדער די צווייטע מדריגה, די דריטע מדריגה דאס האבן זיי זיכער נישט געהאלטן. און פון דעם זענען מיר אביסל קלאר יעצט ווי אזוי ארבעט די מאמר, וואס טוט עס אויף. און די גמרא גייט יעצט ווייטער און די גמרא פרעגט אזוי, בעי רבה פרעגט רבה אזא שאלה, מאמר לבית שמאי נישואין עושה או אירוסין עושה? מיר ווייסן לפי בית שמאי, די גאנצע געדאנק פון מאמר איז א דאורייתא'דיגע זאך, ס'איז א שטארקע זאך. סאו האבן געהאט צוויי מדריגות, קנין גמור, כאילו דאס replace ט אפילו די גאנצע דין פון יבום, אדער ניין דחיה גמירא, ס'שטופט נישט אוועק יבום, ס'שטופט נאר אוועק די שוועסטער אז זי קען מיר נישט שטערן. אבער אוודאי די מאן און פרוי וואס האבן יעצט געמאכט מאמר דארפן נאך גיין מקיים זיין די מצוה פון יבום. פיין, דאס האבן מיר אלעס שוין געקלערט אויפן פריערדיגן עמוד, אז מ'האט געלערנט ביז אהער. די שאלה איז יעצט וואס ער פרעגט, מאמר לבית שמאי איז דאס נישואין עושה אדער אירוסין עושה? לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין וואס די שאלה איז. ווען איך האב א נארמאלע couple וואס וויל גיין חתונה האבן, א מאן און פרוי זיי ווילן חתונה האבן צוזאמען. נארמאל איז דא צוויי stages. ס'דא א דין פון אירוסין, דאס הייסט, די מאן איז מקדש די פרוי, זי ווערט איר צו אשת איש, אז א פרעמדע מאן זאל וואוינען מיט זי, האט ער עובר געווען אויף אשת איש, דא חיוב מיתות, זי באלאנגט שוין צו דעם חתן. איז ער זי יורש? ניין. אז ער איז א כהן, קען ער זיך מטמא זיין צו זי? ניין. קען ער מפר זיין אירע נדרים אליינס? ניין. אבער דאך זיי האבן שוין א connection זיי זענען שוין connected צוזאמען. ווען קען ער יא? נאכדעם וואס ס'איז געווען חופה. דאס הייסט איך מוז צוקומען צו די חופה. נאכדעם וואס איך האב געהאט חופה, יעצט איז דאס א מאן און פרוי, ער קען זי ירש'נען, קען מפר זיין אירע נדרים, קען זיך מטמא זיין צו זי. דאס איז שוין די געהעריגע couple יעצט צוזאמען. יעצט א חלק פון די חופה איז, נישט סתם מען מאכט נאר די חופה כדי אנצוקומען צו די נעקסטע stage, דאס איז אויך כאילו איר consent וואס זי געבט, יא איך וויל האבן די חתונה, איך וויל חתונה האבן צו דעם מאן, עס איז נאך א קטנה דארף זי האבן די consent פונעם טאטן, דאס הייסט א חלק פון די גאנצע חופה איז, יא זי וויל עס האבן טאקע. שפעטער האסטו די חופה, און נאכן חופה דעמאלטס קען ער גיין מאכן ביאה. יעצט, אין אונזערע פאל, ווען איך האב א פאל פון מאמר, ווייסט מען דאך אז מאמר איז אביסל אנדערשט, און פארקערט נאך מער וויבאלד בית שמאי האלט מאמר איז א דין, א דאורייתא'דיגע דין, כאילו דארף איך יעצט וויסן ווי ווייט ברענגט מיך יעצט מיין מאמר. פארגעס יעצט צו עס איז א קנין גמור, צו עס איז א דחיה גמירא, וואס מען באלד צוריק קומען צו דעם. איך וויל נאר וויסן, ווען איך האב יעצט געמאכט מאמר מיט א פרוי, ווי שטיי איך יעצט מיט זי? שטיי איך כאילו פארן חופה מיט זי? אדער ניין איך שטיי שוין נאכן חופה מיט זי? און אויף דעם פרעגט ער יעצט, מ'וועט באלד זען ווי די גמרא ברענגט איין וועג און שפעטער די גמרא פאלט אראפ פון דעם. אבער לאמיר אנהייבן מיט די גמרא פון אנהייב. ערשט פרעגט ער נישואין עושה או אירוסין עושה? אויף וועלכע פלאץ שטעלסטו מיך יעצט אוועק נאכדעם וואס איך האב געמאכט מאמר? אמר ליה אביי זאגט אים אביי למאי הלכתא? איך פארשטיי נישט פונקטליך וואס דיין שאלה איז, וואס א חילוק מאמר צו ס'איז אירוסין נישואין איך פארשטיי נישט פונקטליך, ווייל קוק אהער, אויב דיין שאלה איז אילימא ליורשה ליטמא לה להפר נדריה, אויב פרעגסטו פשוט, אה, געמאכט מאמר, גייט ער זי יעצט ירש'נען? קען ער זיך מטמא זיין צו זי? קען ער מפר זיין אירע נדרים? זאגט אביי דאס קען ער זיכער נישט טון, ווייל השתא ארוסה בעלמא תני רבי חייא אשתו ארוסה לאונן, ולא מטמא לה. רב חייא האט דאך געלערנט ביי א פרוי וואס מ'האט געהעריג געגאנגען מ'האט געמאכט אירוסין מיט זי, קען דער חתן זיך נישט גיין מטמא זיין צו זי. ער אויך, ער קען נישט זאגן איך בין יעצט א אונן, איך קען נישט עסן קיין קדשים פלייש. איי די כלה איז געשטארבן? ניין, עס האט נאך גארנישט מיט דיך. וכן היא אזוי אויך זי, לא אוננת, ווען ער שטארבט ווערט זי נישט קיין אונן, ולא מטמאת לו. וואס הייסט זי מעג זיך מטמא זיין? נאר זי דארף זיך נישט מטמא זיין צו אים. רש"י ברענגט נאך א פשט ווען ס'איז געווען ברגל, יעצט דארף מען זיין טהור, מעג זי זיך נישט מטמא זיין צו אים. מתה, ווען זי שטארבט, אינו יורשה. מת הוא, גובה כתובתה. אויב ער איז געשטארבן מיט שוין שוין א כתובה, דעמאלטס טאקע באקומט זי די כתובה. וואס הייסט אבער די חתן כלה זענען נאכנישט אזוי שטארק connected אויף אזוי ווייט אז די אלע אישות'דיגע זאכן געשעהן דורך דעם וואס מ'האט געמאכט אירוסין. און פאר דעם טענה'ט אביי, דו קומסט מיט א מורא'דיגע קשיא, וואס איך פארשטיי נישט פונקטליך דיין שאלה דערווייל, נאר דו פרעגסט מיר נישואין עושה, אירוסין עושה, וואס? מה דאך א פרוי וואס האט געהאט געהעריגע אירוסין, זאגסטו די אלע זאכן צווישן מאן און פרוי געשעהן נאכנישט ביי אירוסין? מאמר מיבעיא? האסטו א קלער ווען מ'געט דא נאר מאמר זאל שוין די אלע זאכן געשעהן גלייך? ווי רש"י זאגט אן אינטערעסאנטע זאך, רש"י זאגט, מה דאך אירוסין וואס איז דאורייתא, און דארטן געשעהט עס נישט, אוודאי מאמר וואס נאר דרבנן, אוודאי געשעהט עס נישט. באמת אביסל שווער צו פארשטיין, ווייל אונז קלערן דאך יעצט אין שיטת בית שמאי, וואס זיי האבן געהאלטן אז מאמר איז א דאורייתא'דיגע דין. איז פון דעם דער רשב"א איז מסביר ניין, אז ער מיינט צו זאגן, דו זעסט אז ווען איך בין עובר, איך גיי וואוינען מיט א פרוי וואס האט געהאט אירוסין, איז עס א דין פון אשת איש, דא חיוב מיתה אויף דעם. ווען א פרעמדער מענטש זאל וואוינען מיט א פרוי וואס זי האט געהאט מאמר, קיין חיוב מיתה איז נישט דא אויף דעם. זע איך אז די level פון דעם מאמר איז זיכער אונטער אירוסין. און פון דעם קלערט ער צו זאגן, מה דאך אירוסין, די אלע זאכן don't apply to it, איז אוודאי און אוודאי ווען ס'קומט דא צו מאמר, איז די אלע זאכן בכלל don't apply. און פון דעם פארשטיי איך נישט פונקטליך, זאגט אביי, רבה דו פרעגסט א שאלה אבער איך פארשטיי נישט וואס דו פרעגסט. ער זאגט אביי, קוק אהער, די אלע זאכן קען עס נישט מיינען, אה, וואס מיינסטו יא מיט דיין שאלה? אה, לכאו' דיין שאלה איז, ואלא לענין מסירה לחופה מאי? די שאלה איז, ווען איך האב יעצט געמאכט מאמר מיט א פרוי, וועלכע stage שטיי איך יעצט? און ער שמועסט אויס, נישואין עושה, מיינט דורך דעם וואס איך האב יעצט געמאכט מאמר מיט די פרוי, איז דאס כאילו איז שוין געווען דא א חופה, ס'איז נישואין עושה, כאילו איך קום יעצט נאכן חופה, אלעס איז שוין מסודר צווישן אונז צוויי, און פון דעם ווען איך וויל יעצט גיין מאכן א ביאה, אפילו זי וויל נישט, גייט מיר נישט אן, איך בין okay, איך קען עס מאכן. פארוואס? ווייל נישואין עושה. און פאר דעם ולא בעי מסירה לחופה, די גאנצע stage פון בעי לחופה כאילו איז יא, זי איז מסכים, די חופה חלק דארף איך נישט האבן. או דילמא אדער זאג איך ניין, אירוסין עושה, ובעי מסירה לחופה. די גאנצע זאך ברענגט מיך נאר כאילו דאס יעצט נאר געהאט אירוסין, אבער די חופה stage דאס איז נאכנישט געווען. און פאר דעם א ביאה בעל כרחה, דאס וועט גארנישט אויפטון. יעצט רש"י גייט ווייטער און רש"י איז אביסל מער מסביר וואס איז די גאנצע ביאה בעל כרחה, וואס וויל ער דא אויפטון. איז רש"י לכאו' גייט מיט די מהלך אז ווען איך גיי דא מאכן מאמר, די מאמר האט מיר אויפגעטון ס'א דחיה גמירה. לאמיר קורץ נאכאמאל דערמאנען וואס דאס מיינט צו זאגן. ווען איך זאל האבן א דחיה גמירה, מיינט עס צו זאגן קוק אהער, אז ס'איז דא א שוועסטער involved דא, די שוועסטער לאז איך אפ, זי איז out of the picture. יא כ'ווייס זי, ניין ניין ניין, דו ביסט out of the picture, איך האב שוין דיין שוועסטער, איך בין שוין מסודר, די נעקסטע פאר וואו דו ביסט אנגעקומען, דו גיי דיך, דו ביסט מותר לשוק. לאמיר זיך אבער קאנצענטרירן יעצט אויף די צוויי צוזאמען, זיי אליינס. צווישן זיי אליינס, אויב האלט איך אז דחיה גמירה, מיינט עס נאר צו זאגן אויף אזוי ווייט, אז די צוויי זענען שוין צוזאמען לגבי דין אשת אח. פשט איז דו האסט גענומען די, okay, יעצט די צווייטע שטערט מיר נישט. אבער האבן זיי שוין געהאט יבום צווישן זיך? האבן זיי שוין מקיים געווען מצות יבום? אוודאי דאס נישט. און פאר דעם קומט אויס, ווען דער מענטש זאגט יעצט איך וויל מאכן א ביאה אפילו בעל כרחה, פארוואס? ווייל איך דארף דאך מאכן מצות יבום. כדי צו מאכן מצות יבום מוז איך האבן א ביאה. ווייל איך האלט די מאמר וואס איך האב דא געמאכט האלט איך ווי די second stage אז מצות ביאה האב איך נאכנישט מקיים געווען. און פאר דעם דער מאן זאגט איך וויל מקיים זיין מצות ביאה דארף איך האבן א ביאה, אבער זי וויל נישט. און פאר דעם איז מיין קלער איז, אויב שטיי איך דא נאכן חופה, גייט נישט אן צו זי וויל יא צו זי וויל נישט, ווייל איך האב שוין די חופה stage אדורכגעגאנגען, קען איך יעצט מאכן א ביאה בעל כרחה, נאכדעם האב איך יעצט געמאכט די מצוה פון יבום. אויב אבער ניין מאמר ברענגט מיך נאר אין א stage פון אירוסין, קומט דאך אויס די חופה נאכנישט געווען, אויב אזוי קיין ביאה בעל כרחה קען איך נישט טון, גיי איך יא מאכן ביאה בעל כרחה, האב איך ווייטער נישט מקיים געווען די מצוה פון יבום. און פארדעם דאס איז אפשר די קלער דא, דאס פרעגסטו אפשר רבה, איז דאס אירוסין עושה, און פון דעם מיט א ביאה בעל כרחה וועט נישט ארבעטן, אדער ניין, איז דאס נישואין עושה, און פון דעם א ביאה בעל כרחה וועט ארבעטן. אבער אביי רעדט ווייטער און אביי זאגט קוק אהער, דו האסט דא א קלער צו זאגן אז דער מאמר איז אזוי ווי אירוסין, און פון דעם א ביאה בעל כרחה העט נישט העלפן. טענה'ט אבער אביי, השתא לא עבר בה מאמר, שטעל פאר מ'האט אויסגעלאזט די גאנצע דין פון מאמר, ער וואלט גלייך געלאפן צו ביאה צו גיין מאכן יבום. שטייט דאך אין פסוק כתיב ויבמה יבא אליה בעל כרחה, מעג ער דאס מאכן אפילו בעל כרחה. קלערט יעצט, עבד בה מאמר מיבעיא? קען עס אפשר זיין ווען איך מאך מאמר, וואס דאס ברענגט מיר דאך נאך נאנטער צו יבום, זאל איך האבן אפשר א קלער צו זאגן אה ס'נאר אירוסין עושה פאר דעם דו קענסט נישט גיין בועל זיין בעל כרחה? יבום מעג ער דאך מאכן בעל כרחה. איז אויב איז ער מאמר וואס ברענגט מיר נאר נאך נאנטער צו יבום איז לכאורה אוודאי וואלט געדארפט זיין אז איך קען עס מאכן בעל כרחה. און פאר דעם קלער איך ווייטער וואס איז אויב אזוי געווען דיין שאלה? אבער אמר ליה, זאגט אים רבה זאלסטו וויסן יא, און דו ביסט באמת גערעכט אז ס'איז טאקע ס'ברענגט דיך נאנטער, אבער שאני אומר איך זאג דאך, כל העושה מאמר ביבמתו פורחין ממנו זיקת יבם, ס'דא א קלער צו זאגן, נאכדעם וואס דו האסט געמאכט מאמר, דו ביסט נישט געגאנגען גלייך צו יבום, האסטו דאך עפעס פארלוירן דעם כח וואס יבום האט געהאט, און פאר דעם וחלה עליה זיקת אירוסין, און פאר דעם זאלסטו וויסן, גיי יעצט זיין בכח צו גיין מאכן א בעילה בעל כרחה דאס ביסטו נישט, ווייל אויף דיך איז יעצט געפאלן א זיקות פון אירוסין. און פון דעם האב איך טאקע די שאלה ווי דו האסט עס פארשטאנען. ווען א מענטש זאל גיין מאכן מאמר, און ווי רש"י איז מסביר, די גאנצע מאמר האט מען דאך נאר אויפגעטון אויף אזוי ווייט, אז יא, מיר זענען מקושר צוזאמען, א שוועסטער וואס קומט צו קען מען נישט קאלע מאכן, און איך דארף זי דיך נישט פארשיקן יעצט, אבער מצוות יבום האט מען נאכנישט מקיים געווען. איז יעצט די קלער, okay, ווי שטיי איך יעצט? אירוסין? און פון דעם קען איך נאכנישט מאכן קיין ביאה ביז זי איז טאקע מסכים? אדער ניין, נישואין עושה, חופה איז שוין אדורכגעגאנגען, איך קען מאכן ביאה בעל כרחה, קען איך מקיים זיין די מצוה פון יבום. און וועגן דעם די שאלה איז יעצט, ווי שטיי איך, אירוסין עושה אדער נישואין עושה? יעצט די מפרשים זענען מסביר אז די אמת איז, די גאנצע קלער קען מען אויכעט האבן אויב לאמיר זאגן אז איך האלט קנין גמור. פארוואס? ווייל הגם קנין גמור זאגט מיר זאלסטו וויסן, אייביג לאמיר פארגעסן אחותו ווייל זי קומט נישט אריין דא אין די בילד יעצט, דאס איז נישט וויכטיג פאר אונז. אבער אויב זאגט קנין גמור מיינט עס אז די צוויי וואס האבן יעצט געמאכט מאמר צוזאמען, נישט נאר וואס זיי זענען שוין באהאפטן צוזאמען, אז כ'האב נישט קיין פראבלעם פון אחות אשה, נישט קיין פראבלעם פון אחות זקוקתה, נאר מער ווי דאס, דאס איז שוין די מצוה פון יבום. אה, אויב דאס איז שוין מצוה פון יבום, אויב אזוי וואס דארף איך האבן מצוה ביאה, וועם גייט אן ביאה? דו האסט שוין געמאכט מצוות יבום. נאר וואס, דא אנדערע זאכן וואס קומען צו נאכדעם וואס מען האט שוין געמאכט יעצט, אז ס'איז נאר געווען מאמר, ווען קען איך גיין מפר זיין אירע נדרים, ווען גיי איך זי ירש'נען, ווען גיין איך זיך גיין מטמא זיין צו זי, דאס איז נאר אויב ס'איז געווען א ביאה אויכעט. איז פאר דעם ווייטער וויל ער האבן א ביאה. איז יעצט די שאלה איז, מעג איך עס גיין מאכן א ביאה בעל כרחה צו נישט? מעג איך עס מאכן ווייל איך האלט נישואין עושה, אדער זאג איך ניין מעגסט עס נישט מאכן ווייל נאר אירוסין עושה? און פאר דעם באמת אויף ביידע שלבים קען מען פרעגן די זעלבע שאלה. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט מאי וואס איז דא די הלכה ווי שטיי איך דא ווי ברענגט מיך מיין מאמר? און אויף דעם זאגט די גמרא פיין כדי צו פארענטפערן די שאלה לאמיר דא ברענגען א צווייטע נושא אינגאנצן און שפעטער מיר צוריק קומען צו אונזערע שאלה. תא שמע, לאמיר דא ברענגען א משנה אין נדרים. די משנה זאגט אונז שומרת יבם א פרוי וואס ווארט צו מאכן יבום. בין יבם אחד, ס'הייסט נאר דא איין מאן וואס קען מאכן מיט זי יבום, בין שני יבמין, לאמיר זאגן ס'דא צוויי ברידערס וואס קענען מאכן יבום מיט זי. רבי אליעזר אומר רבי אליעזר זאגט אונז יפר, איינער פון זיי קען קומען, קענסט מאכן מפר זיין אירע נדרים. זי פלאפערט, זי רעדט נדרים, יא יא, אה דו ביסט א ברודער וואס קען מאכן יבום, אה דו קענסט מפר זיין, אה דו ביסט אויך, דו קענסט אויך, נישט קיין חילוק איינער פון ענק קען גיין מפר זיין אירע נדרים. רבי יהושע אומר, רבי יהושע זאגט ניין, לאחד ולא לשניים, אז דא איין מאן וואס קען דא מאכן יבום, הייסט דער ברודער האט נאר איבערגעלאזט איין לעבעדיגע ברודער, יא, ער קען טאקע מפר זיין נדרים, ולא לשניים, אבער אויב עס איז דא צוויי לעבעדיגע ברודערס וואס ביידע זענען קאנדידאטן צו גיין מאכן יבום, זיי קענען נישט גיין מתיר זיין אירע נדרים. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט ניין, לא אחד ולא לשניים, I don't care וויפיל בראדערס איז דא איבערגעבליבן, זאלסטו וויסן, א יבם קען נישט גיין מפר זיין נדרים פאר א פרוי. והוינן בה, און אויף דעם האבן מיר געקלערט און מיר מסביר געווען כ ק בשלמא רבי עקיבא סבר, איך פארשטיי רבי עקיבא, ער זאגט זאלסטו וויסן, מען קען נישט גיין מפר זיין אירע נדרים, נישט קיין חילוק איין ברודער אדער צוויי ברודער, פשוט ווייל זיי ווייל רבי עקיבא האט געהאלטן אין זיקה, אפילו לחד, נישטא קיין זיקה דא, דער יבם איז נישט בכח, ער האט נישט קיין שייכות צו זי אן קיין זיקה, זענען זיי בכלל נישט פארבינדן, איז מילא ווי קען קומען די יבם גיין מפר זיין די פרוי'ס נדרים? אין זיקה, און אויב אזוי קלאר קען נישט גיין מפר זיין נדרים, I don't care ביסט איין ברודער צוויי ברודערס אפילו איינס קענסטו נישט. איז לרבי יהושע וואס ער האלט ביי איינס יא ביי צוויי ברודערס נישט, זאגט ער זייער פשוט ווייל לחד יש זיקה, ווען ס'איז נאר דא איין יבם איז זי דאך געבינדן צו אים, ס'נישט דא עפעס א alternative, זי איז דאך נאר געבינדן צו אים, איז פיין קען איך דיר זאגן זאלסטו וויסן, אה דו ביסט די יבם, דו eventually גייסט דא מאכן יבום, פיין דו קענסט מפר זיין אירע נדרים. לתרי אבער אין זיקה. אויב ס'דא צוויי לעבעדיגע ברידערס וואס ביידע זענען קאנדידאטן צו יבום, אה, ווייס איך דאך נישט, דו גייסט זיין דער, דו גייסט זיין דער, דאס הייסט וויבאלד איך ווייס נישט פונקטליך ווער איז וואס, איז מילא די צוויי זענען צו שוואך, יעדער האט א שוואכע זיקה, און אפילו צוזאמען זענען זיי צו שוואך צו גיין מפר זיין אירע נדרים. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן פאר איינס יא, ווייל די זיקה איז נאר געבינדן צו אים, אבער די מינוט וואס איך דארף עס טיילן צו צוויי, דעמאלטס קען איך שוין נישט זאגן קיין דין פון זיקה, און פאר דעם קען זי נישט גיין מפר זיין אירע נדרים. so רבי יהושע מיט רבי עקיבא זענען זייער קלאר, קען איך זייער פשוט מסביר זיין. נאר די גמרא קלערט, אלא לרבי אליעזר, רבי אליעזר וואס זאגט, אה, ס'דא איינער, זאל ער מפר זיין נדרים, ס'דא צוויי, איינער פון זיי קען מפר זיין די נדרים. איז פרעגט די גמרא לרבי אליעזר, נהי נמי דקסבר יש זיקה, איך פארשטיי אז זיי גייען מיט די מהלך אז יש זיקה, און פאר דעם פארשטיי איך טאקע בשלמא לחד מיפר, פארשטיי איך טאקע okay, ס'דא איין ברודער וואס ער איז דער יבם, זאגט ער איך גיי מפר זיין די נדרים ווייל eventually בין איך anyways דער וואס דארף מאכן מיט דיך יבום. הער איך. אלא לתרייהו מאי. אבער ניין, אויב עס זענען דא צוויי ברודערס, ווי קען זיין אז איך האב צוויי ברודערס און יעדער איינער קען גיין מפר זיין די נדרים? כאטשיג וואלט איך געדארפט האבן ביידע זאלן צוזאמען גיין מפר זיין די נדרים. אבער איינער? איך אליינס? ער אליינס? וואס? ביידע האבן דאך א זיקה צו זי. און ווי קען זיין אז איינער אליינס זאל קענען פשוט גיין מפר זיין נדרים פון אזא סארט פרוי? און ממילא דארף איך פארשטיין דארטן, ווי אזוי קען רבי אליעזר קומען זאגן, אה, דו ביסט א ברודער, דו ביסט א potential דאס, פיין גיי מפר זיין איר נדרים. אה, דו אויכעט? אה, דו קענסט אויכעט. ווי קען זיין רבי אליעזר זאגט אזא סארט זאך? יעצט ואמר רבי אמי, אויף דעם האט רבי אמי געזאגט, אנדערע זענען יא גורס באהבה, אנדערע זאגן באבא, אנדערע זענען בכלל נישט גורס, אבער על כל פנים רבי אמי האט געזאגט אזוי, הכא במאי עסקינן, דו ווייסט פארוואס איך האב דא א יבם וואס קען גיין מפר זיין נדרים פון א פרוי, און אפילו איז דא צוויי, זאגט ניין ניין ניין, איך האב נישט געמיינט צו זאגן יפה, דו האסט א choice, דו האסט א choice, ער מיינט צו זאגן אזוי, הכא במאי עסקינן, כגון דעבד בה מאמר. מען רעדט דא פון א חתן, די יבם וואס מען רופט, ער האט שוין געמאכט מאמר מיט זי, דאס הייסט עפעס א קידושין איז דא שוין געווען. ובית שמאי היא, מען גייט דא לפי בית שמאי. וואס מיינט בית שמאי? אז דער מאמר איז נישט סתם עפעס א דרבנן'דיגע דין, א דאורייתא'דיגע שטארקע זאך. דאמרי מאמר קונה קנין גמור, און איך גיי אויף א מדריגה ווען איך גיי דא מאכן מאמר, נישט נאר אז ס'איז א דאורייתא'דיגע זאך, ס'איז קנין גמור. וואס מיינט צו קנין גמור? דאס מיינט צו זאגן אז די צוויי האבן שוין געהאט יבום צוזאמען, זיי זענען שוין אזוי שטארק connected, דאס איז שוין מאן און פרוי, זיי האבן שוין מקיים געווען מצות יבום. און פאר דעם זאגט רבי אמי, אה, דו רעדסט דא פון אזא שומרת יבום, וואס זי האט שוין געמאכט מאמר מיט דעם מאן, און מאמר איז אזוי שטארק אז איך הייס שוין זאגן זאלסט וויסן קנין גמור היא, דאס הייסט כאילו מ'האט שוין מקיים געווען אפילו מצות יבום, איז דאס דאך געהעריגע מאן און פרוי, אה, אויב אזוי קען ער גיין מפר זיין די נדרים. דאס איז די תירוץ פארוואס ווי אזוי קען רבי אליעזר גיין מתיר זיין דעם מענטש די יבם זאל גיין מתיר זיין? תירוץ איז נישט סתם עפעס א יבם, ווייל טאקע סתם וואס יבם וואלט נישט געקענט. די יפה מיינט צו זאגן דער וואס האט געמאכט מאמר, און איך האלט ווי בית שמאי אז מאמר איז א דאורייתא'דיגע זאך, און איך האלט זאלסטו וויסן אז ס'איז א קנין גמור, אה, וועגן דעם קוק איך זאגן כאילו דאס איז שוין ממש שפיץ, און וועגן דעם זאלסטו וויסן קען איך יעצט גיין און מתיר זיין די נדרים. לאמיר עס יעצט אריינלייגן אין brackets. ממש נאר אין brackets. מען האט דאך פריער געטענה'ט די גאנצע אנהייב וואס מען האט אנגעלערנט רבה, אביי, און אביי זאגט אה פאר נדרים פאר דאס קען דאך נישט זיין, ס'איז דאך אוודאי שוואכער ווי אירוסין. און אויף איינמאל דא די גמרא פארט אינגאנצן אוועק פון דעם, די גמרא פארגעסט פון דעם. און די גמרא זאגט יא יא זאלסטו וויסן, ער האט געמאכט נאר מאמר, נישט געווען, אפילו נישט געווען קיין ביאה דערווייל. דערווייל נאר געווען דא די מאמר. די מאמר קוק איך אן אזוי שטארק א דאורייתא, קנין גמור, קוק עס אן ווי א מאן און פרוי צוזאמען, און וועגן דעם קען ער גיין מפר זיין די נדרים. דאס הייסט וואס מען האט פריער געזאגט און וואס רבה האט אנגענומען באמת, כאילו פון דעם פאלט מיר יעצט אראפ. און פאר דעם זאגט רב אמי, לאמיר צוריק גיין ווי אונז שטייען מיר יעצט. יא, דו ווייסט פארוואס דער מענטש קען גיין מתיר זיין די נדרים פון דער פרוי? ווייל איך האלט ס'איז א דאורייתא'דיגע קנין די גאנצע מאמר. איך האלט ס'איז א קנין גמור, אויף אזוי ווייט זיי האבן שוין מקיים געווען מצות יבום, אויב איז אוודאי קען ער גיין מפר זיין אירע נדרים. נאר די גמרא פירט יעצט אויס, אי אמרת בשלמא נישואין עושה, איך פארשטיי יעצט טאקע זייער גוט, פארוואס קען ער קומען מפר זיין די נדרים, ווייל איך האלט נישואין עושה, דאס מיינט צו זאגן זיי זענען שוין אזוי נאנט צוזאמען און וועגן דעם יעצט קען ער גיין מפר זיין די נדרים משום הכי מפר. ואלא אי אמרת אירוסין עושה, נאר וואלסטו ווען געוואלט זאגן ניין, זאלסטו וויסן די גאנצע מאמר ברענגט נישט אזוי ווייט, ס'איז נאר אירוסין עושה, אויב אזוי היכי מצי מיפר? ער קען דאך נישט גיין מפר זיין. וואס, דו לייגסט אים אריין כאילו עס איז נאר חתן כלה? יא, זיי האבן שוין מקיים געווען די מצות יבום, אבער איך לייג זיי נאר אויף א stage כאילו פון אירוסין פון חתן כלה. אה, איין מינוט, אויב אזוי והתנן, נערה מאורסה והוא ובעלה מפירין נדריה. ווען איך זאל האבן איינער וואס איז אין א stage פון אירוסין, לגבי נדרים, מוז איך האבן די טאטע מיטן חתן ביידע זאלן מפר זיין. און אז ער איז שוין צו אלט, פיין, קען איך נישט האבן דעם טאטן, ער זאל מוזן ווארטן ביז נאכן חתונה. אבער על כל פנים א שותפות דארף דא זיין, לאמיר זאגן, לאמיר עס רופן, צווישן טאטן מיטן חתן צוזאמען. און אויב אזוי, דו זאגסט מיר דאך רבי יהושע. דו האסט דא א מענטש וואס האט געמאכט מיט זיין מאמע, ער קען מפר זיין נדרים. זאג איך דיר אויב רעדט מען דא, און דו האסט מסביר געווען ווייל ס'איז א דאורייתא'דיגע זאך, האסט מסביר געווען ס'איז א קנין גמור, אלעס פיין און וואויל. אבער אויב די דאורייתא'דיגע זאך און קנין גמור ברענגט מיך נאר צו א stage פון אירוסין, אויב אזוי דארף איך האבן טאטע מיטן חתן צוזאמען מפר זיין, אבער רבי יהושע זאגט נאר ער אליינס קען עס מפר זיין. אלא מאי האט איך פארשטאנען אז די מאמע איז א דאורייתא'דיגע זאך, און ס'איז א קנין גמור, אבער אויף א נישואין אופן, אה ס'איז אזוי הויך אויף א נישואין אופן, פארדעם קען עס אליינס גיין מפר זיין. זעסטו דאך פון דא א ראיה, אז ווען דו פרעגסט מיר מאמע אויף וועלכע stage לייג איך עס, אויף חופה אדער נאכן חופה, פארן חופה אדער נאכן חופה, אלס אירוסין אדער נישואין, תירוץ איז אויף נישואין, און פארדעם איז ער טאקע בכח צו גיין מפר זיין די נדרים. אמר רב נחמן בר יצחק, זאגט רב נחמן בר יצחק, איך הער א שיינע פשעטל, אבער איך קען נישט זאגן ניין, זאלסטו וויסן באמת, אירוסין עושה. איי האסטו מיר געפרעגט ווי איז די שותפות דעמאלס, מפר מיינט דאך נאר דעם חתן אליינס, דעם יבם אליינס. זאגט ער יא ביסט גערעכט טאקע אבער דו האסט פאלש פארשטאנען, מאי מפר מפר בשותפות, ווען ס'שטייט מפר מיינט טאקע בשותפות, ער מיינט נישט אליינס, בשותפות מיטן טאטן קען עס מפר זיין. יעצט רעד בלשון יחיד ווייל דו נעמסט אוועק דיין גאנצע חלק דו האסט דארפסטו אליינס מפר זיין, טאטע זיין גאנצע חלק אליינס. אבער איך קען עס רופן מפר, און באמת מיינט עס טאקע א שותפות. און פאר דעם קען איך דיר זאגן לעולם ועד קוק אהער. לעולם קען איך דיר זאגן, יא, מאמע, א דאורייתא'דיגע זאך ווי בית שמאי זאגט. כ'קען דיר זאגן קנין גמור. אבער, נאר אויף א מדריגה פון אירוסין. אויב לייג איך עס אפ אויף א מדריגה אירוסין דארף איך דא האבן הילף פונעם טאטן? יא, you're right. דאס ליגט טאקע אין דעם ווארט אינעווייניג. מפר, ווי אזוי בשותפות? יעצט די גמרא האט עס אלעס אנגענומען, מיר זענען אלעס געגאנגען מיט די מהלך, זאלסטו וויסן, ס'איז א קנין גמור, ס'איז א דאורייתא, די שאלה איז נאר געווען אינעם קנין גמור, אירוסין, נישואין. רב אמי געזאגט ס'איז נישואין, רב נחמן איצק געזאגט ניין ס'איז נאר אירוסין. זאגט די גמרא יעצט okay איין מינוט, איך הער דיין תירוץ, איך הער דיין מהלך רב נחמן בר יצחק ווי דו ביסט געגאנגען, ס'מאכט נאר אירוסין, הער, און דו מיינסט דא בשותפות. אבער לאמיר עס יעצט זעהן צו מ'קען עס אראפנעמען א דרגה אויכעט. אויב גיי איך מיטן מדרגה אז ס'איז נאר קנין גמור, ווער איז דאס געווען רבי אלעזר? און רבי אלעזר דאמר מאמר לבית שמאי אינו קונה אלא לדחות לצרה בלבד. לפי אים וואס ער האט דאך געהאלטן אז די גאנצע מדריגה פון מאמר מאכט נישט געהעריגע יבום, ס'איז נאר פשוט אוועקצושטופן די צרה. אויב אזוי, אמאי מפר בשותפות? דארפסט מיר יעצט מסביר זיין דא, וואס דארף איך האבן דא א שותפות? דאס הייסט, אויב זאג איך די מאמע האט האט נאכנישט געמאכט קיין יבום, פשט איז די couple איז נישט עפעס connected צוזאמען, פשט איז די יבם האט נישט עפעס א שייכות דא. בשלמא ווען איך זאל גיין מיטן ערשטן מהלך, ווען איך זאל גיין און זאגן אז קנין גמור, איז די יבם, ער איז א מציאות דא, ער איז א, ער האט א חלק דא, מען האט שוין געמאכט מצות יבום, מען איז שוין connected. אבער אויב זאג איך ניין אז ס'איז נאר דחיה גמירה, אויף אזוי ווייט יא ס'שטופט אוועק די צווייטע פרוי און זי מאכט מיר נישט קאלע און איך קען ווייטער גיין מיט די marriage, אבער יבום איז נאכנישט געשען הייסט די connection דא נאכנישט געווען, אויב אזוי אמאי מפר בשותפות, ווי קומט אריין די יבם דא בכלל גיין מפר זיין נדרים, לפי דיך ר' נחמן בר יצחק, וואס דו האלסט דאך די גאנצע זאך איז נאר אויף א level פון אירוסין. וואס? אירוסין? יא אבער וואס? ער האט נאכנישט געמאכט קיין מאמר בכלל, ער האט נאכנישט געמאכט קיין יבום בכלל, אויב אזוי ווי קען ער דא בכלל עפעס גיין אויפטון? און פאר דעם זאג איך דיר ווי קומט אריין דא בכלל שותפות אין אזא אזא געשעפט? זאל אפשר נאר די טאטע אבער דער יבם אליינס ווי קומט ער דא אריין? און פאר דעם זאגט די גמרא פיין, באמת איך האב א תירוץ פאר דעם. אמר לך רב אלעזר זאגט רב אלעזר, אימר דאמרי אנא איני קונה, דו מאכסט מיר אפ דא א גאנצע פשעטל און דו פרעגסט מיך, ווי קען קומען די יבם, ער זאל גיין מפר זיין, ער איז דאך נאכנישט קיין מחותן דא. בשלמא לפי די ערשטע מהלך איז א מחותן ווייל מ'האט שוין געמאכט מצות יבום, אבער לפי די צווייטע מהלך אז דחיה גמירה איז ער נאכנישט קיין מחותן בכלל, פרעגסט מיר ווי זאל ער קענען מפר זיין נדרים? זאג איך דיר זאלסטו וויסן אימר דאמרי אנא איני קונה, ווען איך האב דיר געזאגט אין אזא פאל אז טאקע נישט דא קיין יבום, דאס איז אלא לדחות לצרה בלבד, און איך האב דיר געזאגט אה די גאנצע זאך איז נאר אויף אוועקצושטופן די צרה אז זי מאכט מיר נישט קיין פראבלעמען, דאס איז דווקא דלא סגי לה בגיטא, אז אויב וויל מען זיך אפטיילן דא, העלפט נישט נאר א גט, אלא בעי נמי חליצה, מען דארף האבן חליצה ווייל מצות יבום איז נאכנישט דא געשען. אבער להפר נדריה מי אמרינן? טענה'ט רב אלעזר זאלסטו וויסן, איך האלט אבער נאך אלץ אפילו ווען מען האלט אז דחיה גמירה, די דחיה גמירה, די מאן וואס מען האט דא געטון איז געווען גענוג שטארק אויף צו גיין מפר זיין נדרים, און פאר דעם איז גערעכט טאקע לגבי יבום ניין האסט נאכנישט מקיים געווען מצות יבום, אבער נדרים אויף דעם איז עס שוין יא שוין גענוג שטארק, און פאר דעם קען איך דיר זאגן זאלסטו וויסן לעולם טאקע, מען רעדט דא פון א מענטש וואס האט געמאכט מאמר, און איך האלט מאמר דאורייתא. ווי שטארק איז מאמר? אויף אזוי ווייט אז ס'האט דחיה גמירה. דחי גמירי מיינט יבום איז נאכנישט געשען דא, אבער נדרים קען מען שוין יא גיין מפר זיין. און פאר דעם קען איך דיר זאגן דאס איז טאקע די סיבה פארוואס מען דארף עס מאכן. ווער דארף גיין מפר זיין נדרים? טאקע א שותפות, ווייטער ווי מען האט פריער געשמועסט, סיי די טאטע סיי דער מאן דא, סיי די בעל מאמר, זיי צוזאמען גייען מאכן, גייען מפר זיין די נדרים. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, בעצם שטייט מיר יעצט ביי א דריטע מהלך ווי מען קען פארענטפערן די משנה דארטן אין נדרים. אדער קען איך גיין ווי רבי אמי, זאגן זאלסטו וויסן, דו ווייסט ווער קען מפר זיין די נדרים? די בעל מאמר אליינס. דו ווייסט פארוואס? זייער פשוט. מאמר איז א דאורייתא, ווי בית שמאי האלט. ס'איז א קינוי גמור, אפילו יבום איז שוין דא געשען. איך האלט נישואין, ס'איז אזוי שטארק, אז זיי זענען שוין ממש אזוי שטארק connected, ער קען אליינס גיין מאכן די, קען עס אליינס גיין מפר זיין. אדער קען איך גיין ווי ר' מנחם בר יצחק זאלסטו וויסן, ניין, מאמר איז טאקע א דאורייתא, ס'איז טאקע א קינוי גמור, אבער ס'איז נאר אירוסין. אה, אויב אזוי איז דא אירוסין, איך פארשטיי אז א מחותן, ווייל איך האלט דאך קינוי גמור, אבער אליינס קענסטו דאך נישט מאכן ווייל ער האט דאך נאר אירוסין, זאגט יא יא טאקע בשותפות. אדער זאגט רב אלעזר זאלסטו וויסן איך קען זיך אפשטעלן נאך א מדריגה, אפילו לפי מיך רב אלעזר זאלסטו וויסן וואס איך האלט די גאנצע מאמר איז נאר א דחי גמירה, זאלסטו וויסן טאקע ס'איז א רייסע, ס'איז אבער נאר דחי גמירה, און נאר אויף א level אז ס'איז נאר אירוסין, איי ס'איז מ'פרעגט אויב אזוי ווי קום איך אריין אין שפיל אריין? זאלסטו וויסן יא דו קומסט אריין אין שפיל ווייל דו האסט געמאכט מאמר. אויף אזוי ווייט קומסט נישט אריין אין שפיל ער האט דאס שוין געמאכט מצוות יבום ניין דאס נישט, אבער צו מפר זיין נדרים דאס ביסטו שוין יא בכח. אליינס ניין, טאקע בכח, צוזאמען מיט די שותפות מיטן טאטן. און פאר דעם איז דאס באמת די דריטע מהלך וואס מען האט יעצט געהאט צו פארענטפערן, ווי אזוי קען איך פארענטפערן דארטן, אבער האב איך יעצט א ראיה צו מאמר שטעלט מיך אריין ביי אירוסין אדער ביי נישואין, דאס האב איך בכלל נישט. ווי ביי סיימא, דו ווילסט קען איך דיר נאך א מהלך, אמר לך רב אלעזר, זאגט רב אלעזר זאלסטו וויסן, אונז זעמיר דאך געקומען זאגן זאלסטו וויסן די לעצטע תירוץ, יא מ'קען רעדן אז ס'איז דאורייתא טאקע ווי בית שמאי זאגט, און ס'איז נאר א דחי גמירא, און טאקע לגבי יבום וועט עס נישט העלפן אבער לגבי נדרים קען עס יא העלפן, און ווען ס'שטייט מפר מיינט עס בשותפות. זאגט רבי אלעזר לרב נחמן בר יצחק מי ניחא וואס די גאנצע פשעטל איז עפעס א גוטע פשעטל, והא מי קתני יפרו, יפר קתני, שטייט דאך בלשון יחיד, שטייט נישט כאילו ס'איז דא געווען שותפים צוזאמען. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, איך קען דיר געבן נאך א בעסערן תירוץ וואס איך דארף נישט צוקומען צו זאגן ס'איז דא א שותפות דא צווישן טאטן מיטן חתן מיטן בעל המאמר אז זיי צוזאמען זענען מפר זיין די נדרים. אלא הכי במאי אלא הכי במאי עסקינן איך וועל זאגן אזוי. זאלסטו וויסן דא רעדט מען אזא סארט פאל וואס בעצם בכלל נישט דא קיין יבם דא. sorry ס'איז בכלל נישט דא קיין מאמר דא. הכא במאי עסקינן דא רעדט מען אין א פאל שעמדו בדין זיי האבן זיך געשטעלט ביים דין ופסקו לה מזונות משלו. דאס הייסט כ'וועל דיר פארציילן א פרישן גאנצע מעשה, פארגעס די גאנצע מאמר פארגעס אלעס. דו ווייסט פארוואס די בעל יבם ער קען גיין מפר זיין אירע נדרים? ווייל ער האלט זי אויס. דו ווייסט פארוואס ער האלט זי אויס? ווייל די פרוי איז געקומען צו בית דין זי טענה'ט, בית דין קוק אהער, מען שלעפט מיך ארום דא, די ברודער ער גייט נישט מאכן מיך חליצה יבום מען מאכט פורים פון מיך, איך ווייס נישט, איך בעט חליצה, מאכט ער וויל יבום, ער וויל יבום, קיצור, איך קום נערגעץ נישט אן מיט זיי. איז בית דין זיי מחייב א, ענק דארפן אויסהאלטן די פרוי. זייט זי מסדר. דערווייל דארף זי זי גיין אויסהאלטן. זי איז אוועקגעלאפן, זי איז נישט אוועקגעלאפן ס'איז נישט וויכטיג פאר די מינוט. אבער על כל פנים ער האלט זי אויס. וויבאלד ער האלט זי אויס, איז די פרוי וואס איז depend אויף איינעם ווען זי מאכט נדרים, מאכט זי עס על דעתו. און פאר דעם אז זי מאכט עס על דעתו קומט אויס, אה, קען ער מפר זיין אירע נדרים. און פאר דעם זאג איך דיר קוק אהער. רבי יהושע האט מיר געזאגט, דער מאן דער יבם קען עס מפר זיין. אה וועלכע? דער וואס האלט זי אויס. וויבאלד ער האלט זי אויס מאכט זי אירע נדרים על דעתו, אויב אזוי קען ער מפר זיין די נדרים. און פאר דעם קענסטו נישט ברענגען א ראיה יעצט, נתינות און אירוסין, ס'איז בכלל נישט קיין שיין געשעפט דא. ס'האט נישט קיין שייכות דא. ווי זעה איך אזא סארט מושג? זאגט ער כדר' פנחס משמיה דרבא, דאמר ר' פנחס משמיה דרבא, כל הנודרות על דעת בעלה הן נודרות, יעדעס מאל ווען א פרוי מאכט א נדר, מאכט זי עס על דעת בעלה, פארוואס? ווייל ער איז דער וואס support איר, אויב אזוי יעדע זאך וואס זי מאכט, מאכט זי על דעת בעלה. און פון דעם זאלסטו וויסן דא די זעלבע זאך, און פון דעם זאגט רבי אלעזר זאלסטו וויסן, איך קען האלטן ווי איך האלט אז מאמר איז באמת נישט די top מדריגה, ס'איז די מיטלערע מדריגה, מיט יבום האט זיך גארנישט איינגעלייגט, און זאלסטו וויסן, איי דא ווי קען איך גיין מפר זיין די נדרים? שותפות? נע איך האב נישט ליב שותפות ווייל די לשון פאסט נישט צו שותפות צווישן טאטע מיט זון. נאר וואס מיינט עס צו זאגן? פשוט, איך האב דא א מענטש וואס ער support זי, ער איז א יבם, ער support זי, וויבאלד ער support זי, אזוי מוז זי support ן בעסער געזאגט, האט ער די כח זי גיין מפר זיין די נדרים, פאר דעם זאגט רבי יהושע זאלסטו וויסן, פאר דעם זאגט רבי אליעזר זאלסטו וויסן יפר. יעצט דארף מען בעצם נאכאמאל אויסטייטשן, okay וואס האלט רבי עקיבא? וואס האלט רבי יהושע? איין תוס' כגון, וואס איז מסביר, ווי זענען זיי מסביר אויב זאג איך אז מען רעדט דא בכלל נישט אין א פאל וואס איז געווען מאמר? און רש"י לייגט צו אז לפי רב אמי קען איך ווייטער גיין מיט די מהלך אז ס'איז שוין יא געווען מאמר איין רש"י, על כל פנים זעמיר דא קומען צו פיר מהלכים יעצט. מען גייט די מהלך פון רב אמי. רב נחמן בר יצחק, רב אלעזר, און שפעטער נאכאמאל רב אלעזר, ווי ער איז מסביר איינמאל, די דריטע טייל איז געווען אויך צו פארשטיין אין די מהלך פון רב נחמן בר יצחק, די פערדע מהלך איז געווען סתם רב אלעזר אליינס, אז מען רעדט בכלל נישט פון קיין דין פון מעמד.